Governu aprova tan projetu proposta rezolusaun haat husi Parlamentu Nasionál, no projetu rezolusaun governu nian ualu molok sai membru permanente ASEAN. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministru kinta ne'e, governu aprova projetu proposta rezolusaun haat husi Parlamentu Nasionál, ne'ebé aprezenta husi Vise-Ministra ba Asuntus ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel, nu'udar parte atu kumpre kompromisus ne'ebé halo ona iha roteiru adezaun plena Timor-Leste nian ba ASEAN. Nune'e projetu proposta rezolusaun hanesan Akordu ASEAN kona-ba komérsiu bens, Akordu Kuadru ASEAN kona-ba servisus, Akordu ASEAN kona-ba sirkulasaun pesoas singulares, Akordu Globál Investimentu ASEAN nian. Iha okaziaun ne'e mós Konsellu Ministrus aprova mós projetu rezolusaun governu nian ualu, hanesan memorandu entendimentu revistu kona-ba estabelesimentu Fundasaun ASEAN no nia protokolus modifikativus, entendimentu ministeriál kona-ba kooperasaun ASEAN iha finansas no nia protokolu alterasaun, komprensaun kona-ba kritériu ba klasifikasaun iha nomenklatura tarifária armonizada ASEAN, akordu kona-ba rekoñesimentu no sertifikadu inspesaun veíkulu komersiál ba veíkulu merkadoria no veíkulu servisu públiku ne'ebé fó sai husi Estadus membrus ASEAN, akordu kona-ba rekoñesimentu ba karta kondusaun doméstika ne'ebé emite husi nasaun ASEAN sira, memorandu entendimentu kona-ba kompromisu servisus aéreos, Asosiasaun Nasoins Sudeste Aziátiku nian, ho parseiru diálogu sira, akordu kona-ba estabelesimentu Sentru ASEAN ba Enerjia no protokolu alterasaun, no akordu kona-ba estabelesimentu Sentru Koordenasaun ASEAN ba Saúde Animál. Nune'e tuir ajenda ne'ebé mak iha, Timor-Leste sei ofisializa sai membru plenu ASEAN ba dala 11 iha Kuala Lumpur, Malázia, iha loron 26 fulan Outubru ne'e. Aderto Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.